Sana all may jowa. Yung pusa. Sana all may jowa yung pusa. Nandun sa baba. Tignan ko, guys. Ayun, guys. So, sana all. Sana all hinahalikan. Kanina hinahalikan yan. Sana all magjowa. Hinahalikan yan kanina eh. Sa may chan. Sana all may jowa. Sana all, te. Chona yan. Sana all talaga, te. Ayun o, naghahalikan. Ay, nawala na yung pusa. Uy, te. Ayun o, kasama niya. Dinidilaan yung muka. Hindi niya yun anak, te. Ayun o, na may sa gilid. Kung nakikita niyo yung isang mukha doon, pusa yung guys. Sana all, ginujowa. Hindi ko alam kung bata pa yun o matanda na yung